Assalamu alaikum, Mazoul Filawen, Matahlet. Bonjour les amis, bonjour les abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Hadi la vidéo نحديرها الصباح اليوم. Donc ما نخبيش على خوتي انا je suis triste والله je suis triste. اليوم مانيش مش طالع ليغال مورال. La cause c'est le dernier discours تاع القايد صالح. Ou la tournure que prennent les choses, d'après ce qu'il nous annonce dans son discours, les choses qui nous attendent dans un futur très proche, très proche. Donc pourtant j'étais optimiste, j'avais fait une vidéo il y a quelques temps de ça, où même j'ai demandé aux abonnés, aux abonnés sur la chaîne Hadi Bablouad Hidra, de soutenir l'initiative Hadi la commission Hadi, si on peut l'appeler ainsi, la commission le dialogue national. Malgré que au fond de moi je savais que il y avait des personnages qui nous dakhal de la commission. Il y en a deux surtout en particulier qui nous issus de l'ancien système, c'est-à-dire au service du bouteflикisme pendant des décennies. Mais معليش قلت انا معليش يعني bon deux représentants منهم كاين 4 واحد اخرين ولا 5 un petit peu de tout يعني قلت بالك من باب لوبتيميزم ويعني ولا والتفاؤل كما نقولوا بالعربيه ولا يعني l'optimisme en général, j'ai du mal à trouver mes mots. Comme قلت أنا معليش الإنسان يعني il y a quand même une initiative, t'as un semblant de début de dialogue في بلادنا où ils ont laissé entendre que le groupe هذاك il serait mené à s'élargir au fur et à mesure, c'est-à-dire il va être additionné دخلوا ناس جدد من de tous les bords parce que شخصيا comme تعرفوا les abonnés ou les habitués à cette chaîne هم يعرفوا المبادئ تاعي يعني ما رانيش انا شخصيا pour certaines يعني كيما يقول لكم tendance اللي existent في بلادنا mais ولكن je voulais toujours dire قلت لكم ما لازم نقصيو حتى واحد, c'est-à-dire لازم un ou deux représentants de toutes les tendances confondues. J'étais même pour un ou deux représentants يعني من الجيش يدخلوا في هذا الديالوج هذايا باش يعني كما يقول لكم كي تكون des problèmes dans un pays من العيار ثقيل, c'est-à-dire de cette de ce poids هذايا on est obligé نقعدوا مع كاع الناس نحبوهم ولا نكرهوهم, d'accord, c'est-à-dire deux représentants ما حبيناش نقولوا لكم, je ne veux pas vous le dire انايا ولا deux représentants sur par exemple 10 personnes, c'est pas كيفاش نقولوا, c'est pas leur donner la main sur le pays ou là tout le pouvoir. C'est-à-dire من حقهم يعطوا الرأي تاع فئة من الشعب الجزائري, يعني une partie de la population algérienne من حقهم يعطوا رأيهم. donc نحبوهم ولا نكرههم كاع الناس. Mais malheureusement يعني après le discours تاع قايد صالح qui est la force effective et réel في بلادنا, parce que هذاك بن صالح على بالنا بلي سي une marionnette, parce que بن صالح il a promis لهاد la commission قال لهم dès que تلونس les travaux قال لهم سجناء الرأي تاع الحراك سورتو تاع الحراك لي ديرني نطلقوهم, وقال لهم حنا نروحوا الباءات هادوما نروحوا غير تلونسا الميكانيزم هذايا نروحوا ونخلوكم à terme vous organisez les élections présidentielles. donc انا j'avais كما يقول لكم بالك من باب النيه تقدروا تقولوا من بيا يعني un petit peu de naïveté ou un peu d'optimisme, je me suis dit يعني الانسان يتفائل لبلادو الخير, قلت ان شاء الله بالك pourquoi pas بالك نيتهم ما صافيه ما محبين تغيير ماشي du changement radical, mais au moins انا قلت بالك on va essayer de gratter encore des choses باش نبداو جزائر جديده. malheureusement le discours هذا تاع القايد الاخر il en est rien du tout, c'est-à-dire قال لهم سجناء تاع الحراك من بينهم يعني مام قديري ومن بينهم مام كيفاش يقولوا له بن حديد, والقائد تاع الناحيه الرابعه واسمو اسمه راح لي ولا غير اسمه راح لي شوي ديزولي
je vais me rappeler c'est un petit peu sous l'émotion que je fais la vidéo هذه. Donc bref, les secondes il leur a promis قال لهم طلقوهم جا قايد قال لك il a balayé tout d'une main. C'est-à-dire même la promesse les Ben Salah طلقها il a balayé. Donc ça prouve la force effective ou le pouvoir effectif et réel في بلادنا والقايد هذه ما نقدروش نغطيو الشمس بالغربال. قال لهم non. قال لهم soi disant la justice c'est elle qui décide. قال لهم ما كاش اللي يقدر par quel que soit la dérogation اللي عنده ولا les prérogatives اللي عنده il décide. Alors que نعطي لكم مثال نبروفي لكم بلي لا جوستيس elle décide pas. واش من قانون في الجزائر يقول لك ترفد اعلام واحد اخر تدخل الحبس؟ ما كاش منها. تقدر ترفد الاعلام اللي تحب في القانون. انا نحكي في القانون. ما تكتبوليش وي مي تحبوا ولا تكرهوا الناس اللي يرفدوا الاعلام هذاك الاعلام الامازيغي تاع الاعلام ماشي ايدونتيتير اعلام كولتوريل داكور اللي مبايعين عليه باش سور بليزيور بيي في لافريك دو نور نحبوا ولا نكرههم. ما كان حتى قانون في الجزائر ونتحدى واحد يجيب لي واحد في القانون الجزائري يقول لي ترفد اعلام واحد اخر تدخل الحبس. دونك هاد لا جوستيس هادي ا دو فيتاس ستادير او بون فولوار دو قايد صالح. المهم سيدي دونك قال لك لازم نعجلوا لو بلو فيت بوسيبل نديروا انتخابات. ستادير سافا دو ترافاي باكلي. هذه دو 1 دو 2 يعني دوزيام بوين. و تروازيام بوين قال لهم الناس اللي راهي تهضر وكي فا كونتر لانتيري دو بيي والناس هادوما خوانا توجور le même tralala qui vise toutes les personnes qui ne sont pas d'accord مع les principes نتاع القايد ولا l'état-major ولا les principes ou la direction qu'opte notre ما نقولوش l'armée nationale notre état-major باسكو انا داير تفريقه كبيره بيناتهم. ابخي تحبوا ولا ما تحبوش هذه التفريقه الله يسهل عليكم. مي بور موا سو ني با باغي. الجندي مسكين اللي توشا مينيما وعايش كيما يقول لكم اون في ديفيسيل كوم تو شاك سيتويان الجيريان ويعس في الحدود وفي لي بوست افونسي في الصحاري. اون بوتيت بونسي ا او اون غروند بونسي ا او في الصيف هذايا وين لي تمبيراتور دي فوا يلحقوا ils sont pas loin des 50 degrés. هذاك هو الجيش الافكتيف. دونك انا قاعد لي في لاكليم قاعد في لاكليم والبراد et on te sert tout dans un bureau en bois précieux. يا خويا ما راكش جيش. انا داير تفريقه كبيره. ce n'est pas la même chose. donc قايد صالح il appelle à la précipitation. قال لهم السجناء تاع الحراك ما يخرجوش. ويطلب من الشعب le maintien تاع les 3 B هادوما jusqu'à l'organisation de هاد les pseudo élections. Donc contrairement à ce que je vous ai dit il y a quelques vidéos en arrière, je vous demande de soutenir toutes les initiatives qui peuvent ramener des gens autour d'une table. Mais ça, vu la tournure des choses, donc ben lab والحقنا المسقي والحقنا l'hypothèse اللي كنت نقولها لكم باللي ils vont placer leurs pions. C'est obligé. Travail bâclé, الباءات les représentants des anciens canaux من بينهم واحد يعيطوا له l'architecte du Destour à 2016. Donc je ne vois pas d'issue favorable ou je ne vois pas ce qu'on peut obtenir de plus بالحراك هذايا au jour d'aujourd'hui. ماني شايف واش عندي واش comment vous expliquer pour être réaliste الانسان يكون يهضر réalité. Je ne vois plus le Hirak ce qui va nous faire obtenir de plus en ayant des gens bornés qui malgaïd ou la gériatrie les canaux معاه في le premier rang. J'avais l'impression je suis là maison de retraite, il n'y a pas de représentants jeunes au sein de la commission هذه. كيفاش نفهمكم un état-major de vieux
التغيير ne se profile pas à l'horizon. Donc خاوتي ما نخبيش عليكم ما رانيش je suis pas bien ولا ماني مليح ولا ماني مليح. كاين d'autant plus que نزيد نقرا des commentaires تاع des jeunes très jeunes وقتكم malheureusement معظمهم ساكنين في الخارج. Ils habitent à l'étranger. ويقول لك vive القايد ماشي vive notre armée. Oui notre armée oui. يقول notre armée qui protège la. بصح tu insinues ولا تقولها لي directement vive القايد 80 سنة qui parle au nom d'un pays où fait les moins de 26 ans sont plus de 30%, ça me désole. Ça me désole pour mon pays parce que, voilà, parce qu'avec l'âge, ce que j'ai cherché personnellement, le travail personnel, shift le potentiel, ou malheureusement on est bridé de partout. Bridé à cause de la mentalité ou les vieux hadoma, les رايحين الثمانين مادامهم existent ou مادامهم ils nous portent ou ils nous remettent dans un système archaïque. رانا رايحين واحد la pensée unique, c'est-à-dire ما راكش معايا tu es contre moi. Ça me désole بزاف البلادي والله ما نخبيش عليكم. Ça me désole. والناس اللي مأمنين قلت لكم l'homme providence ou le culte de la personnalité هدايا تاع القايد في القايد. C'est-à-dire هذا الانسان عنده 80. Est-ce que vous êtes conscient de ce que vous dites? عنده 80 سنة. Ça veut dire flash هدايا tu peux partir d'une heure à une autre. يقدر بالك dans une semaine يروح ولا dans 15 jours. Ça veut dire يروح القايد خلاص l'Algérie c'est fini. ها كيما الناس كتمأمن بوتفليقه يروح بوتفليقه l'Algérie c'est fini. هاي مازالها l'Algérie. يروح القايد l'Algérie تقعد هنايا. كيما الناس اللي كانوا يتباكاو مور ما تموت بومدين قال لك الجزائر سي فيني. ها الجزائر مازالها هنايا. جزنا كريز ايكونوميك مونسترويوز في لا فان دي زاني 80. الناس كاع المؤشرات كانوا يقول لك الجيري سي فيني مازالوش يرفدوا راسهم ورفدنا راسنا. جات اون ديسيني نوار الموتى والقتلى يعني كاتاستروف انترناسيونال والناس تشوف قال لك الجيري سي فيني ça va finir en guerre civile bain de sang c'est fini l'Algérie وعاودنا رفدنا روحنا. l'Algérie existera toujours. l'Algérie existera toujours. القايد هنا ولا ما قايدش الجزائر توقف برجالها ونسائها avec ses principes. Parce que الشعب الجزائري ou l'Algérien au profond de lui-même يحب بلاده. donc حنايا ما كاش aucun Algérien اللي يقبل بلاده تروح للهوية ولا يدي بلاده للتكسار. يعني même كيما يقول لكم une partie d'Algériens يعني qui ont été meurtris, une partie من الجزائريين acceptent هذيك la concorde civile par exemple pour poser les armes et arrêter ce bain de sang. يعني الجزائري والجزائر مش حتخلاص بالقايد صالح. يروح القايد ولا يقعد القايد زايد ناقص ما عنده aucune valeur ajoutée. ما عنده aucune valeur ajoutée. انسان هدايا كما يقول لكم ما جايبها قرايه ما جايبها فهامه ما جايبها شبيبه وغوبريزونتاتيفيتي ما جايبها في اوكان دومين. ما جايبها في اوكان دومين. قاعدين معاه لا بروميير لين هذوك لا بروميير لين ولا تا لامبرسيون شغل راك في ميزون دو روتريت. وروحوا اخطيونا بعدونا صاحبي بعدونا. ماذا بيا انا درك غدوه مانيش عارف انا نلقى واحد شيف ديتا ماجور عنده 60 ans عنده 55 ans وعلاش لا وعلاش لا ما ça vous frôle pas l'esprit لهاد الناس اللي يكتبوا لي ميساج في لاشين هادي وفي لي زوتر شين. ça vous est pas passé par l'esprit un jeune خارج من une grande académie قاري الله يبارك مهندس ولا دكتور عندنا في الجيش. vous croyez دوك القايد يروح il sera remplacé par un plus jeune plus compétent. الجيش راح يطيح يدخل علينا جنس غدوه ما يدخل عليكم حتى واحد. ما كان حتى جنس يدخل عليكم. الحدود تقعد معسوسه. يقولوا كان الشعب تاعنا لي ريزيرفيست تاعنا لي ريزيرفيست بلور توني سيفيل تسلحهم تدخلوا راس الحدود ودخل علينا جنس ولا اوني موناسي لي جون يروحوا ابي اون با بوزوان دو قايد صالح هنايا يقول لنا نعسوا لي فرونتيير وبلادنا لي موناسي ولي موناسي الشعب. عندنا 40 مليون كالك d'Algériens prêts à mourir pour leur pays et leur patrie. Donc عايشونا pendant des décennies ملي دينا الاستقلاليه من هنا ويخوفوا فينا وما يخوفوا فينا باللي راهم جاي لكم اون اي موناسي. لي بيي ليميتروف راح يهجموا علينا. فرنسا حتحب تولي ما توليش فرنسا ما توليش. فرنسا ولات كيما يقول لكم ولات ايكونوميكمون يعني avec nous par une influence ou une colonisation économique. c'est pire que la colonisation physique parce qu'elle t'empêche d'évoluer. elle t'empêche d'évoluer surtout بالعقليه تاع هاد الناس هادوما.
les vieux grerm hadouma les n'ont aucune visibilité ou là aucune notion يعني de l'évolution du monde ou là des temps modernes ما عندهم والو ما يعرفوا والو. دونك خاوتي هاد لا فيديو هادي ما نطولش عليكم والله ما راني مليح. سمحوا لي بالك je parle avec mes émotions avec les tripes ou بالك même ce que j'ai dit بالك mais il y a même un petit peu بالك d'incohérence لداخل parce que voilà, je suis hors de moi. Je vous referai une vidéo à la sujet هذا un petit peu à froid. On va laisser décompter كما نقول لكم comme à mon habitude نخليو الحالة تهبط ونشوفوا les réactions تاع la rue ou les réactions تاع الناس ou les réactions تاع les réseaux sociaux ou sur ma chaîne انا je vais voir la réaction تاع les abonnés واش رايحين يكتبوا ونطلبوا الخير ان شاء الله نطلبوا الخير ونطلبوا ان شاء الله حاجه يعني كما يقول لكم الانسان دائما au profond de lui-même au fin fond de lui-même دائما il garde une lueur d'espoir quand même. D'accord, même لو كان يلقى روحو في endroit sombre دائما يغاردي هذاك l'espoir تاع شمعة تشعل ولا une petite lueur ان شاء الله باسكو يحب بلادو ويطلب الخير لبلادو. وعندنا دي ريسورس هيومان عندنا خليونا هذه من هذه العقليه تاع هاد لي فيو تاع ليتا ماجور والقايد صالح وفي القايد. عندنا دي ريسورس هيومان الله يبارك في جيشنا. عندنا دي ريسورس هيومان ودي كومبيتونس في البلاد والله غير عندنا ناس كابابل يديروا حوايج فورميدابل. البلاد هذيك الفا فيغ لافون نولو كيما يقول لكم لا باتري لا بلو بويسونت في افريقيا. عندنا كاع لي لوفي وكاع واش كيما يقول لكم tout ce que peut rêver un peuple, c'est-à-dire la superficie, les richesses au sol, les ressources humaines, une jeunesse. عندنا يعني vraiment un endroit stratégique يعني au milieu de la Méditerranée. الله يبارك بلادنا عندنا كاع لو بوتونسيال. انا جو تروف سي دو غاشي نمرض والله غير دي فوا نمرض اخوتي صدقوني غير نمرض. Donc je vous quitte, je vous dis à très bientôt Inch'Allah. الله يحفظ بلادنا ويجيب الخير إن شاء الله للجزائر ويجيب الخير للأمة المسلمة أجمعين والسلام عليكم.